E ta un berguensa, e ta un berguensa pa Aruba cu un cos asina ki por a sucede y te awe nan a tene niun hende responsabel na e instancianan di gobierno, DVG, Dienst Onderwijszaken, pa esaki y AZV tambe mester wak den spiel pasobra eynan tambe tin problema cu ora bo contacta hende bo no por confia riba DVG so, bo tin cu wak nan antecedentenan tambe etc. Pero nan tur a laba man y mi tin miedo cu e coge lo ripiti atrobe na Aruba si no tin cabes ta lora akinan. Y tambe ta acusa cu tin cierto favoritismo riba den locual ta di parti tambe di locual ta e maneho. Bo ke mena AZV? Mi no por bisa esey directo, pero ki ora cu mi tabata reclama AZV, e señora Curie, Meredith Curie, e PR di dama, semper sali na defensa y nan a alaba Dòkter Kawaya en bes cu nan ta haci un investigacion, investiga kico ta pasando. Ya, dus klakkeloos, blindelings, nan a kere cu tur e coni ta bon. Ya, dus esey mi ta kere bo ta favorisa un hende asina. Tambe mi ta wak kinan bo tin diferente screenshot cu bo pone padilanti pa asina aki medionan di prensa por a tuma nota di nan. Esaki ta prueba di kico asina? Tin negoshi den e cuido dental di Aruweg. Anto esey ta Vallejo a crea esey. Por ta e no sa di dje pero tin negoshi. Awor aki na e dos universidadnan na Colombia cu Vallejo a laga pone den e Aruweg a sali un advertentie cu ta busca dentista odontologo pa bin traha na Aruba. Anto ta un señora cu ta lesa carta akinan na Aruba, ta un venezolano cu ta biba akinan, e ta tuma e interviewnan. Bo pa yam'ele, ya mi tin e grabacion tambe cu nos a yam'ele, cu e ta tuma e interview pa candidatonan pa habri un clinica akinan na Aruba. Na final mi ta wak tambe bo ta conclui cu cuido dental na Aruba a bira manera un vlooienmarkt. Con bin? E cuido dental di Aruba a bira un vlooienmarkt, ta free for all y laga mi splica bo pakico. E idea di Aruweg tabata masha noble mes. Kemen ta tin un grupo di dies dentista ku a studia asta ku eilandsbeurs bai studia na Colombia bin bek i nan no por bin traha akinan pasobra no ta tin eksamen ku nan por pasa pa haña legalmente e permiso pa traha di Departamento di Salubridat. E otro ta ku yunan di tera ta bai studia afó i ora nan kaba nan por traha akinan. Esei Aruberg a bini pa fasilitá e grupo ku ke studia den e region ku nan por bin traha na Aruba i e grupo grandi ku tabata kaba akinan ku a wòrdu hopi hopi nan a wòrdu eksplotá di dor di otro dentista pa traha pa un komishon hopi abou i pa esei a krea e Aruberg. Awor aki bo por wak e Aruberg ta wòrdu usá pa trese dentista stranhero den Aruba. Esei no ta e plan. E Aruberg ta pa e Arubianonan, pasobra awor aki tur hende ta buskando ku e Aruberg ku tin komo dieseis sub-kategoria di dentista, antes ta tres so, bo ta tin kaakchirurg, ortodontist i dentista. Awor aki bo tin kaakchirurg, ortodontist i dieseis tipo di dentista. Ante akinan nan ta bai abusá bisa ey e tal spesialismo ey di e dieseis no tin, mi tin derecho riba e permiso. Anto ora e dentista ku beg di Hulanda, di Aruba, ku a bin bek akinan, Aruba ta yená ku dentista stranhero. Pasobra ta permiso di dentista stranhero. Esun promé ku a buska e permiso ei ta Vallejo. E a buska ortodontist bin traha akinan. Por ultimo, bo ta pidi e retiro tambe di señor Vallejo, òf? Sí, pasobra e ta usa su posishon pa su mesun benefisio. Anto esei komo polítiko no ta akseptabel.